Sorry, just dechrau recordio. Gofyn y cwestiwn, beth ydyn ni'n gallu dysgu oddi wrth y bregeth ar y mynydd am disgyblaeth? We've been asking the question, what can we learn from the Sermon on the Mount about discipleship, about how we should live as disciples of Jesus? Ac addewais i y byddwn ni'n gwneud hyn hyd at yr Advent, ac mae'r Advent bron wedi cyrraedd. Dim ond 2 wythnos sydd ar ôl cyn i ni droi ein meddyliau a'n golwg at y baban yn y stabl. Felly, yn ystod mis Tachwedd, dwi'n mynd i ganolbwyntio am 2 ddarn yn benodol o'r bregeth ar y myned sydd ar ôl. Ac yn dechrau heddiw gyda Matthew 7, adnodau 13 i 14, dyn ni'n mynd i glywed nhw mewn munud, ond dwi jyst eisiau dweud cyn hynny, os oedd hi yma gyda ni i dathlu bedydd rhian wythnos diwetha, byddwch chi'n gwybod taw hyn yw ymchlyth yr adnoddau a dywysod rhian fel adnoddau pwysig iddi hi. Ond maen nhw'n dod o eiriau Iesu yn y bregeth ar y mynydd, felly maen nhw'n eiriau sy'n bwysig i ni i gyd. A heddiw, dyn ni'n mynd i'w hastuddio yn ddyfnach. Felly, cyn i ni wneud hynny, dyn ni'n mynd i ganu yr anthem i baratoi ein meddyliau a'n hyneidiau ar gyfer clywed gair Diw. Diolch i ti, yr hollol lluog Diw, am yr efengol santair. Dim ond darlleniad byr y bore yma, dim ond 2 adnod, felly dwi'n mynd i'w clywed 3 gwaith. 1 waith o'r Beibl William Morgan gyda Brenda, ac wedyn 1 waith o'r Beibl Cymraeg Newydd, ac 1 waith o'r Beibl.net. Felly, os ni'n gallu cael y 3 darlleniad, please. Ewch i mewn trwy y porth cyfyng, canys eang yw'r porth, a llydan yw'r ffordd sydd yn arwain i distryw, a llawer yw y rhai sydd yn myned i mewn trwyddi. O blegyd cyfwng yw'r porth, a chil yw'r ffordd sydd yn arwain i'r bywyd, ac ychydig yw y rhai sydd yn ei chael hi. Diana, ti'n hapus i? Diolch. Ewch i mewn trwy porth cyfyng oherwydd llydan yw'r porth ac eang yw'r ffordd sy'n arwain i distryw. A llawer yw'r rhai sy'n mynd ar hyddi. Ond cyfywn yw'r porth a chil yw'r ffordd sy'n arwain i fywyd, ac ychydig yw'r rhai sydd yn ei chael. Ewch i mewn drwy'r fynedfa gul, oherwydd mae'r fynedfa i'r ffordd sy'n arwain i ddinistyr yn llydan. Mae'n ddigon hawdd dilyn y ffordd honno, ac mae llawer o bobl yn mynd arni, ond mae'r fynedfa sy'n arwain i fywyd yn gul a'r llwybr yn galed. Does ond ychydig o bobl yn dod o hyd iddi. Diolch i'r 2 ohonoch chi. Yn y gymdeithas Hebraeg, roedd pobl yn gwerthfawrogi'r llenyddiaeth doethineb,
People in the Old Testament times used to really appreciate what they called wisdom literature. Hynny yw, llyfrau'r Beibl, ble oedd y Beibl yn dysgu am sut gallen ni fyw bywyd da. How can we live a good life? Enghraifft, llyfr y Diarhebion. Ac yn y llenyddiaeth does uneb, roedd traddodiad pwysig o'r ddwy ffordd. And in the wisdom literature, there was an important tradition of the two ways, or the two roads. Ac mae cerdd enwog Robert Frost yn esiampl mwy gyfoes o traddodiad yna. Mae'r cerdd yn dweud, two roads diverged in a yellow wood. And sorry, I could not travel both and be one traveller. Long I stood and looked down one as far as I could to where it bent in the undergrowth. Then took the other, as just as fair, having perhaps the better claim because it was grassy and wanted wear. And both that morning equally lay in leaves no step had trodden black. I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. I shall be telling this with a sigh somewhere, ages and ages hence. Two roads diverged in a wood, and I took the one less travelled by, and that has made all the difference. Wel, fel yn y gerdd, ni yw'r teithiwr sy'n teithio trwy'r bywyd, ac weithiau rydyn ni'n cyrraedd croesffyrdd. Ac rydyn ni'n gofyn ein hunain, pa ffordd dylwn ni ei dewis? Nawr, efallai pan dyn ni'n mynd am dro, dydyw'r dewis ddim mor bwysig â hynny. Y peth gwaetha sy'n gallu digwydd yw mynd ar goll am sbel a gorfod cerdded mwy hir na'r disgwyl. Ond, meddai'r Beibl nid felly yn ein bywydau ni. Yn ein bywydau ni gallai'r dewis rhwng y ddwy ffordd olygu dewis rhwng bywyd a marwolaeth. So the Bible tells us that in our lives, deciding which road to travel down, it can actually literally be the difference between life and death. A heddiw rydyn ni'n mynd i edrych am 3 darn gwahanol o'r Beibl sy'n defnyddio yr syniad yma o'r ddwy ffordd. A hoffwn i awgrymu bod y 3 darn yma yn siarad â ni am balchder, bendith a bywyd. A gobeithio eich bod hi'n gwerthfawrogi, fi wedi dod o hyd i 3 gair sy'n dechrau gyda by. Ac wedyn cyfieithu'r Saesneg hefyd. Right, so, balchder, bendith a bywyd. Balchder yn gyntaf. Mae'r darn cyntaf, so pride, or even arrogance, yr un cyntaf. Mae'r darn cyntaf yn dod o lyfr y proffwyd Jeremia. Ar y cyfnod yna, roedd pobl Jiw mewn sefyllfa ofnadwy. Roedd brenin y bagyn Babylon wrth drws Jerusalem ac yn bygwth dynistri o pawb a phopeth. Ac yn naturiol, roedd brenin Jerusalem, dyn o'r enw Zedekiah, eisiau ymladd yn erbyn Babylon ac amddiffyn y ddinas. Roedd e'n ddisgwyl byddai nerth Jiw yn amddiffyn ac yn achub pobl Jiw. Ond yn hollol annisgwyl, dyma'r neges a daeth o Dduw i'r proffwyd Jeremia yn pennod 21, ond dwi'n mynd i darllen y darn. Mae Dduw yn dweud, dwi'n rhoi dewis i chi. Ffordd bywyd neu ffordd marwolaeth. Bydd y rhai sy'n aros yn y ddinas yma yn cael eu hladd yn y rhyfel neu yn marw o newyn neu haint. Ond bydd pawb sy'n mynd allan ac yn ildio i'r Babyloniaid sy'n gwarhau ar y ddinas yma yn cael byw. Dwi wedi penderfynu gwneud drwg i'r ddinas yma yn lle gwneud da. Dwi'n mynd i adael i frenin Babylon ei honcro chi a bydd yn eich losgu yn ilw. Yr arglwydd sy'n dweud hyn. So in that brief reading, God said to the people they had to choose between the way of life and the way of death. But contrary to expectation, the way of life was to go into captivity with Babylon. The way of death was to remain in Jerusalem. Yma rydyn ni'n gweld yn glir y ddwy ffordd.
mae'r arglwydd yn rhoi dewis i'w bobl i ddethol rhwng ffordd bywyd a ffordd marwolaeth. Ond yn hollol groes i beth oedden nhw'n disgwyl, roedd ffordd bywyd yn golygu gadael dinas Jerusalem a dioddef y bwyn o fyw fel pobl estron mewn gwlad estron. Roedd pobl Israel yn credu yr oedden nhw ar y ffordd gywir, oherwydd pobl Jiw oedden nhw. Ond doedden nhw ddim. Doedden nhw ddim wedi bod yn addoli Jiw gyda'i holl galon a meddwl a nerth ac enaid, a doedden nhw ddim wedi bod yn caru eu cymdogion. Felly, heb ei sylweddoli, roedden nhw wedi gadael y ffordd gywir a herdded ar y ffordd ddrwg. Felly'r peth cyntaf ni ddysgu y bore yma am y ddwy ffordd ydy hyn. Gohelwn rhag falchder. Let's beware arrogance and pride. Pan dyn ni'n clywed geriau Iesu, mae'r fynedfa sy'n arwain i fywyd yn gul, does ond ychydig o bobl yn dod o hyd i fi, mae'n hawdd i feddwl, dwi'n iawn, dwi ar y ffordd gywir. Ond ysgrifennodd Paul at yr eglwys yn Corinth a dweud, os dy hi'n un o'r rhai sy'n meddwl eich bod hi'n sefyll yn gadarn, gwiliwch rhag i hi syrthio. If you think you're standing firm, be careful you don't fall. Os dyn ni'n cadw yn agos iawn i'n harglwydd Iesu, os dyn ni'n aros yn ffyddlon mewn gweddi, ni fyddwn ni'n cael ein twyllo gan y balchder sy'n dweud ein bod ni ar y ffordd gywir pan mewn gwirionedd rydyn ni ar y ffordd sy'n arwain i farwolaeth. Felly balchder, ond wedyn bendith, blessing. Bydd Iesu yn cadw ei ddisgyblion ffyddlon yn saff ar y ffordd dda. A beth allwn ni ei ddisgwyl ar y ffordd honno? Mae'r Beibl yn glir. Gallai'r ffordd honno yn fod yn galed, ond bydd yn llantop o lawenydd a bendith hefyd. Mae'r ffordd gywir yn llawn bendith. Edrychwn am Salm 1 i weld enghraifft arall o'r syniad o'r ddwy ffordd. Mae Salm 1 yn dweud, Gwyn ei fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygiones, nac yn ymdroi hyd ffordd pehaduriaid, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr. Ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio yn ei gyfraith, dydd a nos. A mae fel pren wedi ei blannu wrth ffrydiau dŵr, ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag a wna, fel oedda. Am rydyn ni'n gweld yn glir, bydd y rhai sy'n dewis ffordd da, ffordd yr arglwydd, yn cael ei bendithio. Bydden nhw fel coeden wedi ei phlannu ger afon, coeden sy'n rhoi ffrwyth yn ei dymor. Rydyn ni'n cael yr argraff o fywyd trefnus, llawn heddwch, llawn ffrwyth. Nid bywyd heb storm, wrth gwrs, ond bywyd sy'n aros yn gadarn, hyd yn oed pan ddaw y storm. Mewn geiriau eraill, bywyd llawn bendith. Felly balchder, bendith a bywyd, life. Mae dwythineb yn ein cwnsel â ni i ddewis y ffordd dda. Yn yr Hen Testament cynrychiolwyd dwythineb gan fenyw. A woman represents wisdom in the Old Testament. Fenyw sy'n ein hannog ni i ddewis y ffordd dda. Dwi'n mynd i darllen oddi wrth llyfr y Diarebion 9, penod 8. Mae'n dweud, mae dwythineb yn galw, a deall yn codi ei lais. Mae hi'n sefyll ar fannau ihaf y dref, wrth ymyl y croesffyrdd, ac wrth ymyl giatiau y ddinas. Mae hi'n gweiddi wrth y fynedfa. Dwi'n galw arnoch chi i gyd, bobl. Dwi'n galw ar y ddynoliaeth gyfan. Hi rai gwirion, dysgwch sut mae bod yn gall. Hi bobl ddwl, dysgwch hithau rhywbeth. Nawr blant, gwrandewch arna i. Mae'r rhai sy'n gwneud beth dwi'n dweud mor hapus. Gwrandewch ar beth dwi'n dweud a byddwch ddwyth. Peidiwch troi cefn arno.
Mae rhai sy'n gwrando arna i yn derbyn y fath bendith. Maen nhw'n gwylio amdana i wrth y drws bob dydd, yn disgwyl i mi ddod allan. Mae rhai sy'n chwilio amdana i yn cael bywyd. Mae'r arglwydd yn dda atyn nhw. Ond mae rhai sy'n pasio heibio i mi yn peryglu ei hunain. Mae pawb sy'n fy nghysau i yn caru marwolaeth. Felly mae neges oddi wrth doethineb yn glir. Mae'r ffordd dda yn arwain at fywyd. Ac mae'r ffordd ddrwg yn arwain at farwolaeth. So we have the same message again, that there are two roads, and one leads to life, and the other leads to death. Yn yr Hen Testament, fel dywedais i, cynrychiolwyd doethineb gan fenyw. Ond yn y Testament Newydd, rydyn ni'n gweld bod y teitl doethineb yn cael ei roi i Iesu. So in the New Testament, it's Jesus who takes the title wisdom. Iesu yw'r doethineb a oedd yna yn y dechrau pan greodd Diw y bydysawd. Ac Iesu yw'r doethineb sy'n ein galw ni i fyw ar y ffordd gywir, y ffordd sy'n arwain at fywyd, y giat gul. Ond mae Iesu'n mynd hyd yn oed bellach na hynny. Jesus goes even further than that. He says that he himself is the gate. He himself is the way. Mae fi yw'r drws. Os daw rhywun i mewn trwy fi, caiff ei gadw yn ddiogol. Caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa. Ac mae'n dweud, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwy fi. Felly y bore yma mae'r neges o'r bregeth ar y mynydd yn glir. Mae ddwy ffordd yn agor i bob un ohonom. Mae un ffordd yn arwain at farwolaeth a llall at fywyd. Mae'r un yn llawn bendith a llall llawn anobaith. Ond gohelwn ni rhag gymryd yn ganiataol ein bod ni ar y ffordd gywir. Gohelwn rhag falchder. Dim ond un ffordd sy'n arwain at fywyd go iawn, ac Iesu yw'r ffordd honno. Ffordd disgybl Iesu yw'r unig ffordd sy'n arwain at fywyd llawn bendith cariad Duw. It's the road of the disciple of Jesus, which is the only road that leads to the fullness of life. Life that's full of the blessing of the love of God. Felly, yr wythnos hon, hoffwn ni ein hannog ni feddwl am y ddwy ffordd yma yn ystod yr wythnos yn y grwpiau bywyd ac pan dyn ni'n gartre yn gweddio. Ac dwi wedi dewis 3 cwestiwn yna. Dwi'n gallu anfon y cwestiynau ata ti os ti eisiau, Paul, a os ti'n anfon e-bost ata fi, jyst i atgoffa fi. Ac dwi wedi dewis darn o'r Beibl i gyd-fynd gyda pob cwestiwn. Felly, yr un cyntaf, Ioan 14:23, sut allen ni fod yn sicr ein bod ni ar y ffordd sy'n arwain at fywyd? Ac wedyn yr ail cwestiwn, pa ffrwyth ydych chi'n meddwl allen ni disgwyl y mywyd rhywun sydd ar y ffordd gywir? Ac mae ateb yna yn letter Paul at y Galatiad. So the first one is, how can we be sure that we're on the road that leads to life? And it would probably help to have a look at John 14:23. And the second one is, what sort of fruit would you expect to see in the life of someone on the right road? Psalm 1 said that someone on the right road is like a tree planted near water that bears fruit in season. What does that fruit look like? And Galatians 5:16-26 will help us with that. Ac wedyn, yr un ola, pam ydych chi'n beryglus i gredu ein bod ni ar y ffordd gywir a bod pobl arall ar y ffordd anghywir? Why is it dangerous to think that we're on the right way and other people are on the wrong way? 2 Corinthians 10:7. Ond, sut allen ni gydbwyso hyn gyda'r hyder sydd gyda ni yn Iesu Grist? But how do we balance that with the confidence we have that we belong to Christ and that he will never turn us away? John 6:37. Felly cwestiynau i feddwl amdanynt yn ystod yr wythnos yn y grwpiau bywyd.
Mynd i stopio'r recordio nawr, felly hwyl fawr i bawb ar YouTube.